Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimarinchik, rimarinin. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikta awqankichkan wawqichallay panichallay. Chaykamuskanchikña revista semanal Rimariyninchik nisqan programa llanchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Kunanqa llumpa llumpay tardeyaramunchik, casi una hora tarde mamallay mama. Pampachaykullawchik wawqillaykuna paykustawanqa riki kay Inti Raymi nisqanpi aguanasqataqma kunan tardeykamunanchik pampachaykullay wawqichallay panichallay ñam chaykamuchikña willakuykunawan. Kay willakuyta a ver churaykullasunchik mayman chay willakuypis yaykurullan. Ah, aquí está. Chay uyariykullasunchik kay willakuyta. La comunidad de Culuchaca Huanta es conocida por su diversidad de papas nativas y sus técnicas agroecológicas ancestrales. La Asociación de Productores Alto Andino de Culuchaca invitan este 6 de julio a participar en el tour vivencial en el que podrán ser parte de la cosecha de papa y la conservación de semillas junto a las familias guardianas de semillas. En este día podrán degustar algunos platos tradicionales de las zonas altoandinas, ser parte de la elaboración del chuño y mucho más. Ya lo saben, este 6 de junio les esperamos en Culuchaca, Huanta. Invitan la Asociación de Productores Alto Andino de Culuchaca y con el apoyo de APRODE. El costo del paquete es de 50 soles, incluye traslado, guía y alimentación. Para reservar tu cupo, llama o escribe al WhatsApp al número 90 14 90 85 3. Tócame, lléname con tu presencia, mi Jesús. Gran fiesta espiritual en la Iglesia Evangélica Pentecostés Jesucristo de Nueva Vida en la comunidad de Aturki, Socos, que se llevará a cabo los días 8 al 14 del mes de julio, ayuno 8 al 11, fiesta del 12 al 14. Se invita a las iglesias San José de Yanamilla, Uchuypampa, Mullipata, Andamarca, Provida, Yanamilla Baja de Huamanga, Cedro, Ampujasa, Sapse, Luyanta, San Rafael, Ajo Capillapata, Samana, Joya Joya, Pajpapata, Larampuquio, Maucallacta, Pucaloma, Capillapata, Samana, Joya Joya, Pajpapata, Larampuquio, Maucallacta, Pucaloma, Yanayaco, San Lorenzo, Santa Rosa, Santa Lucía, Acraibamba, Acoya, Soco Central, Orjota, Joljabamba, Orjopoquio, Chunya, Llunche, Quesuarpampa, Pacuri, Rancha, Huayllapata, Toqyasqa, Tambococho, Manzanayo, Uchuymarca, Tranca, Sayalle, Rosaspata, Cochapampa, Potaja, Condorpaccha, Sonilla, Pampamarca, Cuchuquisera, Catalinayo, Poncopata, Unión Potrero, Huariperja, Milpo, Ingahuase, Vinchos y todas las iglesias de San José de Ticllas con sus respectivos ministerios de alabanzas. Expositores de la palabra de Dios estarán los pastores de sede central de Huamanga y otros pastores. pastores invitados. Estarán presentes los ministerios de alabanza de la Iglesia Evangélica Pentecostés de Jesucristo de Nueva Vida. Habrá bautismo en agua, presentación de niños, matrimonio y Santa Cena. Invita Pastor Jacinto Quispe Pariona, Secretaria Marina Pariona Sicha y la congregación en general. Te alabo, te alabo, te alabo, Señor. Wawqillaykuna Kulluchacapi rikaw 6 de julio aschallaña faltachkan chaymanmi suyaqachisunchik riki. Tardearamuspaq manapas kayna programata rurarusunchu, pero ña yaqa a ver kay semana huknillantaña prácticamente kay semana 29, 26. Chayna wawqichallay panchallay, a ver amigo de Kulluchaca, tupallachkasunchik chiki kay 6 de junio, ojalá y doctor ama exagerullawanmanchu, exagerapimpas rinachikanqa imaynatapas. Chaynataq riki, a ver kay fiesta espiritual pues kachkantaq riki, fiesta espiritual maypim kasqa kay fiesta espiritual Aturki, maylaw chay Aturki kakun kay na ima sutin Peaje Socos chay waklawchallanmi niwankutaq riki, chaypipas kachkan fiesta espiritual. Chaynata riki chaynallataq chisi riki, chisi tarikullachkarqanchik huk hatun raymipi comunidad campesina Paqcha riki paykuna ruraykullarqaku huk raymita riki kay inti raymi nisqanta. Astawanqa riki kay napi apakullachkarqa kay Barrios Altos nisqanpi riki y chaypitaq riki artistakunapas invitasqakuna participaykullachkarqaku hasta violinchawanpas waqra pukuchawanpas, waqra pukuchatachusmi uyariykuna kanqa. A ver kayta uyariykullasunchik. A ver, vamos a poner el videito. Ari chaynata riki apakuykulachkarqa wawqillaykuna panikuna chisi riki chisi y comunidad campesina de Paqcha, a ver kaychasunchik hukpas kachkantaq, ya está. Paykunam riki desde Socos lawmanta riki, Socos lawmanta riki watukuykuspanku takichaykurqaku. Lejos he venido, desde lejos he venido, solamente por quererte, solamente por amarte. Ay, Paykunamiki Sucos llaqtayuq chay punta qawasqanchikñataqmiki hina wak Juñani law paqchariki tawan centros pobladosnintin riki kikin paqchawan pichqa riki Paqcha, Juñani, chay Corazón Ñawpas, este Julwanja, Paykuna participaykunku riki kay hatun raymipi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kachkanchusmi chay transmisionninchik maskachaykullasunchik. Chisayki kayqa manam achkatachu rimasunchik, aschallatam wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, kaychusmi kachkan, a ver. Copianku. Hay otro videito más, a ver si, a ver, paykunasunchik kachkan, aunque grabasqa videollapichusmi kachkan, rikaw. Chaytam qhawaykuytaq munachkani, takiytaq riki, bueno, redespiya de que uyarikunkichik rikaw kay rimariyninchik o Tarcisio Quispe chayman yaykuykuspa. A ver si tenemos el otro video, a ver, vamos a ver si tenemos el otro video donde están haciendo pagapu kasqachu chayqa. A ver si encontramos. No, no. Manam kasqachu, solamente grabasqa kachkan, rikaw. Grabasqam ichaqa kachkan. Patacha, un abrazo fuerte, nichkan, rikaw. Pascual Huamanyay está saludando a los amigos, ¿no? Chisiriki kayta regularqaku. No tenemos más. Bueno, huknin celularpim kachkan chay videokuna. Ay, chay imaynas chay pagapu, mana pagapuchu, sino mesa mastay ninku, mesa mastayta imaynatas ruwaykullasqaku chaykuna. Bien, chayna wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa riki familiarmente huñunakuykarqa chaynapi taraykamullanchik rikaw. Pampachaykullaychik. Chayñataq riki chaynallataq rimaraqtaq ya avisukuna rimariykuna pasarunña rikaw. Chaynaqa kay huk willakuykunamanña rikaw accidente de tránsito nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna wak Lima Huacho, o sea kay Pasamayo, el Pasamayito, chaypi chaqay iskay wañukun chaynataq suqta kirisqa wawqillaykuna pallaykuna kayqa Panamericana Norte rikaw. Kay Limamanta Huachun lluqsina chunniq chayqa rikaw Pasamayituqa sasa pasanaya. Chaypi chay wañuy karun wawqillaykuna pallaykuna auto riki puytikurullarqa hinaptin hasta iskay wañukuy y suqta kirisqa mama tayta tayta ari chaynakunama chay accidente nisqankunapi wawqillay panichallay riki. Chayna imatawantaq kaymanta rimariswan, bueno, huk willakuykunamanña más bien apurawllaman pawarisunchik rikaw chay Cusco lawpipas periodista wañukullanman kasqa riki wawqichallay panichallay astawanqa carrochallan riki puytikurusqanrayku riki tikrakururqa hinaptin riki chaypi wañukun Lourdes Mamani y tayta Odelón Cruz. Paykuna riki lluqsichkarqaku nirkaw llaqtamanta Cusco lawman, paykuna riki wak Paruro lawpi riki llamkaykamuchkarqaku rikaw. Chaynam periodistakunaqa riki lluqsinchik llamkaq rikaw chaysipas lluqsiykullanchik llamkaq riki chay lluqsichkanchik chayraq riki manam puntakunataqa lluqsirqanchikchu. Kunanqa lluqsichkanchikña lluqsisunchik, incluso illananchik karqa chisiqa hasta Ingahuasi, pero karqata hukurqurayku no mana illarqanchikñachu. Astawanqa kaynallamanña rurayllankkumanña riykurqanchik chaynachiki invitakuptikichikqa maylawman chaylawmanpas rina kachkanqa rikaw calabachayku. Y chayñataq riki nichkanchik kay ari kaynama periodistakunaqa siempre lluqsichkanchik maymanpas chaymanpas imakuna qhawaqpas ima willakuykuna huqariqpas anchayna llamkasqankupi kay accidente pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna kay Cusco lawpi tin carruchan riki puytikururqa chay iskayninkupuni riki rirqaku grabamurqaku seguramente porque nichkanku riki tras cumplir sus labores nisqa rikaw seguramente Parurupi ima ruraykunachik karqa ima chiki karqa chayman rirqaku qhawaq rikaw grabaq reporteroraq y chaymanta kutimuchkarqaku Cuscoman riki ya wasinkumanña y chayñataq riki chay estacionninku maypi llamkananku chayman Ichaqa chaypi karuman puytikurusqa wawqillaykuna pallaykuna wañukun riki kay iskayninqa Lourdes Mamani kay panichanchik chaynataq kay tayta Odilon Cruz. Chaynaqa kachunyá huk hatun paykunawanpas kuskanchakuykuy llakiyniykupi kuskanchakuykuy. Chay misti rimaypi ninchik mi sentido pésame para los periodistas de Cusco. Arí, chaynama a veces llamkayqa chayna riesgoyuq nisunchik ya. Imaynanpi porque lluqsinki natinqa imapas haykapas pasarusunkiman ya. A veces tutakunapas, imakunapas, accidentekunapas. Riesgoso wawqillaykuna pallaykuna periodista kayqa, incluso Limapipas chaqay periodistakunata lliw llapa chay Boluartepa policiankuna lliw harkaparun mana ni grabananku dejanchu igual Aliaga, Aliagapas lliw qarian incluso Canal N chay canales mermeleros, prensa mermelera chaykunatapas kunanqa waqachichkanña wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte chaynataq chay tayta López Aliaga, o sea, periodismo wawqillaykuna ninchik periodistaqa facilchalla mayman chaymanpas yaykun pitapas maytapas entrevistan mana a veces entrevistasqapas wakiq munankuchu entrevistachikuyta por ejemplo el gobierno regional achkaña pasawan mana entrevistachikuyta munankuchu jefes, patronsi chay waykis autorizado mana wayki autorizatinqa mana rimanmankuchu pero kunan kay ruwasqaykichikmantaya rimachaykuy imatataq rurarqankichik nispa tapusqapas manam kaqay qhawasqayki chaytam ruraniku nispan contestakun pero mana grabasqapi fuera del aire o sea kayna permisotam siempre mañakunki tayta grabachaykusayki imatataq ima ruraypitaq karqankichik nispa asuykunki natinqa mana munankuchu wawqillaykuna pallaykuna más bien vinchuspim ichaqa tejakunku grabachikunku aw siempre rimarichkanku aw chay chaynami kanaq wawqillaykuna pallaykuna hay que comunicar, hay que avisar llaqtaman riki aw pero ser periodista es riesgoso wawqillaykuna riesgoso chaychi kay wawqichanchikkunapas riki aw mana wañukunanpaq wañukun illasqankupi llamkaq risqankupi mana yanqa paseasqankupichu mana yanqa ruraypichu riki aw es un accidente de tránsito ninchik. Bien wawqichallay panichallay masta rimarillas periodistamantapas rimarinchik ari incluso kaytaraq tukuchaykusqa Punopi chay qayna wata grabarqa periodista riki aw llapa chay militarkunata chay urqun urqun purispa llapa campesinota qatikachaqta pay chaqay aw chay grabarurqa hasta chay mayupi chay militarkuna wañusqantapas chayta riki imam kaqta chiqapchaykurqa incluso entrevistarqa chay yakumanta lluqsimuqkunata chay publicaykurqa chaqay chayman qatikachanku hapiruspa maqanku tukuy pampapi riki huk chayna grabaq risqanpi riqsiruspanku qammi chay publicarqanki riki aw nispa porque chayta llullakuyta munarqaku riki aw manam chay llapa pobladorkunam waykaruptinmi yaykururqaku escapanankurayku nispa chaynanpataña qiwiykamurqaku pero en realidad riki chay incluso ha sido periodista de la República wawqillaykuna mana ni reportero, reportero, periodista de la República mana riki kayna chakra ñuqallayna periodistachu payta chayna allin sufriykachirqaku wawqillaykuna tiene sus riesgos ser periodista. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Limapi caja de agua nisqanpi riki tuqyarun wawqillaykuna pallaykuna kay estación caja de agua mamallay mama línea metro de Lima chaypi tuqyarun estación caja de agua Hinaptinmi nichkanku chayqa un atentadom nispanku wawqillaykuna pallaykuna chay línea metro 1 caja de aguaqa kachkan riki kay San Juan de Lurigancho nisqanpi wawqichallay panichallay chay pasarukun riki qayna punchaw qayna punchaw wawqillaykuna chisinkuy tutaykuqta nisunchik ya chay estación caja de agua nispa chayna wata sutinchanku riki aw Mallay mami chay riqsisqaykunapas chay chaypiqa purimallarqa ari waka San San Juan Lurigancho San Lurigancho San Juan Lurigancho nisqanpiqa riki yaqa llaqta masinchikkunam chaypiqa wawqillaykuna yachachkan ahí están los vinchinos, tikllinos, ahí están los soqueños kachkanku Socosmantapas kachkanku de pischa, pischakunapas kachkanku, llaqtay lawmantam kachkanku, los alporqueños, panquinos, está por San Juan de Llegante, ahí están de Rumiñahuasi, ahí están de Molinos, Campamento, paykuna yachanku, chaykuna mana huk San Juan de Lurigancho, machulay machunay. Y chaypi kaypi wakpi yachakullanku, rimaq mayumanta hasta hanay kuchukamam riki machulay machu llaqta kay San Juan de Lurigancho distritoña kanpas. Entonces estación metro kachkan riki hanaypi rikaw, hanaypi. Chay local de musuq universidad rurananku chaypi. Chaypitaq riki kan kayqataq kay Universidad San Marcospa localnin, bueno, chaypiñachus kunan universidad funcionanqa, chaymi chay estación caja de agua riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki chay kirisqakunata apallanku kay hospital Hipólito Unanue nisqanman, wawqillaykuna pallaykuna. Astawanqa iskayllas kirisqa karurqa, manas wañukuqkuna kasqachu. Antes taytanchikpa munakuyninpi mana wañukuyniyuq karullan riki, wañukuyniyuqmi riki sasaqa. Chaymantansi Policía Nacional Perú riki rin taqwichakuq hinaspa riki tapukachachkan imaynanpis chay pasakurun. Chaysi riki kay estación metropi gerente llamkaqkuna chay umakunayá nin riki, vamos a dar las facilidades nispa wawqichalay panichalay. Facilitaykusunmi chay grabacionkuna kachkan chaynakuna chay cámaras de seguridad, cámaras vigilancia chaykuna kachkan, chaytam llapachallanta quykusunchik. Chaypi chiki qhawakuchkan imapas imaynanpi chay tuqyarusqan, pi may ima churasqanpas nispankutaq nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay estación metro caja de agua nisqan manejaqkunapas kay línea metro manejaqkunapas wawqillaykuna panichallaykuna. Nichkantaq riki chaypiqa bombardam tuqyarurqa nispataq, bombardaqa riki hatun kay ichisullaya riki, manachu kay cohetita ruranku chay chayllam kanman karqa nispataq nichkanku, chayqa ha sido un atentado nispataq, ichachu atentado karqa, ichachu richkaptin chay aparqapas riki cohetita riki kay Día del Campesino festejananpaq, chaychu tuqyaymarurqapas, mana yachakunchu, pero policía chiki taqwichakunqa nisqankupi hina chay cámara de vigilancia nisqankunata qhawaspankuña riki, pi may maypi antes riki antes riki mana llumpaychu kirisqakuna iskaychalla, astawanqa mancharisqakunallachi karqa, taksallachi karqa chay bombardapas, mana riki hatunchu nichkanku. Hatun kaspaqa riki lliw chay estaciontapas destruirun karqa, chaypi kaqkunatapas lliw wañuy imarachinmanpas karqa riki. Wak Ucraniapi chaymanta rimarisunchik, Ucraniamanta, chay Ucraniapi chay bomba tuqyarun, manaña bombardanñachu, ya. Entonces chaypi wañuchikaku, chaymanta kunallan rimarisunchik wawqillay panichallay. Chayñataq riki chaynallataq kay Limamanta qhawarispaqa chay accidente de tránsito nisqanmanta qhawarispaqa seguramente kay punchaw kay Ayacuchomantapas reporte kaykunqaña riki, kay 2024 nisqallanpi, a ver, suqta killallapiraq prácticamente. En realidad pichqa killa partillanqa chaynallaraq, porque kay junio killapas chayraq tukunqa, hinatinqa chay manaraq riki completoraqchu tupuman yaykuchkan. Hinatinmi riki chaypi qawachiwanchik wawqillaykuna pallaykuna 200ñas kay suqta killapi wañukun Limapi chay accidente de tránsito nisqanpi. Chayqa yaqa manchakuypaq hina wawqillaykuna pallaykuna, porque imaynanpi ari llapanta huñuykuspa qhawaptiykiqa achka achkayá rikurirun. Achka achkasu, porque nan sichum qhawanki por accidentes hukchalla, iskaychalla, kimsachalla, chaynachalla wañuchkanku riki sapa accidentepi. Pero Limapi riki llumpa llumpay chay accidente kachkan kay lawpi, wak lawpi, Panamericana Sur, Norte, kaqay kunanllapas accidente wak Pasamayito nisqan mana kunanchu no, qayna punchaw qayninparaqmi chay accidente pasakurun Pasamayitopiqa, chaypi suqta kirisqa karqa riki wawqillaykuna iskay wañukun riki chay Pasamayopi. Entonces chay iskay kay wañuymanta rimachkanchik iskay wañukun. Pero chayta yupasunchik iskayta hukta, iskayta hukta, chayta yupasunchik hinatinsi riki kay suqta killantinqa 200ña riki wañukullanmanku kasqa riki wawqichallay panichallay mamallay ama taytachay, tayta, imamachayqa, imapitaq rikukullanchik yuyarin, llumpa llumpay wañukuy wawqillay panichalay chay accidente de tránsito nisqanpi, mana unquywanchu, mana riki guerrapichu, astawanqa chay accidente de tránsito nisqanpi. Ay, chay llakiypaq wawqillaykuna panillaykuna, sichum rimarisunchik kay Vía Los Libertadores, igual hayka wañukuy kachkan, kay kay punchawkuna chay tupu rikuriykamullanman Vía Los Libertadores kay Ayacucho nisqankunapi chay tanto wañuy qayninpalla manachu chay empresa Siba nisqanpas chay wañurachichkan achka wawqichanchikkunata, panichanchikkunata, qullqisapakunataraq, mana ni wakcha paninchikkunatapaschu, chay Sibaqa riki qullqiyuq runallatam apan, wakcha wakchanqa riki chay huknin carrokunapim barato chaninpim purichakunchik. Chay Sibapiqa riki pasajepas 80, 100, 120, 150 chaynan cuestakun, kayna normal punchawkunapi riki, segundo piso, primer piso, según riki mayqin piso akllakusqayki nina riki, chaykunaqa incluso nin Siba exclusiva nisparaq riki, exclusiva chayna sutikunata churaykun, chayqa especial, servicio especial, mana cualquier serviciochu riki, chaypiqa hasta cafeytapas qusunkiraq tuta riki illaptikiqa, punchaw illaptikipas punchawpas tutapas chay illaptikiqa qusunkiya. Chay carropi riki, mientras wakin carrokunapiqa mana qukunkuchu. Chay servicios especiales nisqanpi esoqa riki qukunku wawqillay panichallay gaseosachata, galletachata, hasta mikuychakunatapas qukunku riki, tantachakunapas imachakunatapas. Chay exclusivo nisqanpiqa ma allinchatam qukun riki, porque paganku riki achkata chayrayku. Sumaq chay terramosa o terramoso nisqan atendinapaq, chay atendichkan riki llapa pasajerokunataqa. Chay wakin chay barato chaninpiqa pipas qhawarisunkichu. Wañuy patanpi kaptikipas, señor chofer, señor chofer, haykachakunki, pipas paraderonpiña sayanqa chaykamaqa hasta wañuypas hayparusun, hayk'aqtaq wañukunku chayna carrokunapi. Chay servicios exclusivos nisqankunapiqa mismo chay terramosa o terramoso qhari warmi kaspapas atendichkan suma sumaqta, chay pasajerokunaqa suma sumaq atendisqa. Chayna carromiki chay riki puytikurun wawqillaykuna pallaykuna kay hatun urqupi riki kay Apachetapi. Bien wawqichallay panichallay llakiypaq kay accidente de tránsito maykunapipas chaykunapipas pasakuchkan a nivel Perú 200ña karuptinqa yaqañach 2000llapas. Kay accidente de tránsito nisqanpi wañukuq riki, bueno, 2000, waranqallataña yupaykusunchik. Waranqa nisunchik ya, pero Limallapiraq 200 a nivel nacionalqa maschusmi. Chaymi nichkani waranqallaña nispa riki wawqillaykuna, pero waranqa achkasu riki, achkasu. Llumpay chay accidente de tránsito. Carrom saruruchkan nisunchikta, otaq carrom puytikuruchkan, carrom urmaykuruchkan, carrom qaqataripuruchkan, tukuy riki willakuy. Chaynata riki chaynallata wawqillaykuna pallaykuna ña yachanchikña hayninpa riki mama Boluarte rirqa kay Villa María Triunfo nisqanman, llapa portátil, llapa policía, llapa policías vestido de civil chaykunata riki pusakuykuspa chay chawpillanpiña Boluarteqa kakurqa, imamaña rin tanto tanto policiataqa apaspaqa. Chaylla policiaqa mama Boluarte cuidayllapiña y mama Boluarteta mientras cuidachkan hinaptinqa kay law waklawkunapiqa kachkan delincuencia, asesinos y chaytaqa mana qawarinchu. Imañamá chayqa wawqichallay panichallay. Tanto en vez de Boluarte cuidanankutaq chay policiakuna llaqtata cuidanman, hinaptinriki amaña kanmanñachu chay asaltos, chay wañuchinakuy, chay sicariatos nisqankuna utaq riki chay cobro de cupos nisqankuna riki. Policiakunaqa kay mama Boluarte cuidanallankupaqmi utaq chay protestaqkuna wañuchinanpaq utaq amachananpaq chayllapaqmi wawqichallay panichallay kay policiakuna. Mientras kay delincuencia maypi policiapas denunciakullanki, policiaqa a veces atendisunki denunciaykita, a vecesqa ni atendisunkichu denunciaykitapas. Chayna wawqichallay panichallay llakiypaq. Llaqtapaqa manam kanchu ni policiapas, astawanqa policiakunaraqmi suwakuypi, asaltante, sicariato, policía SOAT, sencillo obligatorio al policía de tránsito ninku. Bueno, chaynakuna wawqillaykuna pallaykuna kay policiamanta rimarisqaqa, pero mama Boluarteta, ministronkunata, kuyapakuqkunata cuidananpaqmi policiaqa tropanpi, tropanpi. Llapa chay portátil nisqanta apakuykuspa riki chayarusqa, llapa chay kachkan riki, oh, frío cero, frío cero. Chaysi riki apoyota rikuchkan riki frazadachata, chay mikuykunata, chay comedorkunata. Chay nichkanku riki comedorkunataqa ay aparurqaku a propósito, ya riychik, mana chayqa manam chaskikunkichikchu comedornikichikpas nispa riki obliganman karqa. Chay rirqaku huklawkunamanta, bienvenido Boluarte, Villa María Triunfo te espera nispakunaraq, pero yaqa Villa María Triunfopi kaqkunaqa ni chaskirqapaschu. Chaypi llaqtayuqkuna piñakururqa imamanta hamun Bacio Maki, manam chay regalotaqa munanikuchu, ñuqayku munaniku yakuta, pistata, llapa chay saneamiento básico nisqankuna, chaykunam ancha necesitakuchkan localkuna, locales escolares, chaykuna kachkan mana sumaq rurasqakuna, chaykunata mañakuniku ñuqaykuqa, chaykunata apamunman wak regalo apamunantaqa nispa llaqtayuqkunaqa piñakurqaku, hinaptinriki chayna piñakusqankupi Boluarteqa mana ni actividadtapas tukunchu. Manaraq tukuchkaspa ripukurqa y periodistakuna riqtapas desairirurqa, mana ni tupachikurqachu. Mana periodistawanpas parlayta munañachu Boluarteqa. Mana chayllachu wawqillay panichallay, astawanqa panichallanchiktapas watucharusqaku. Payriki chaypi tarikullarqa, mana protestarqachu, porque wakinqa rimachkanku protestanmansi kasqa nispa, mana, payqa llamkan chay cercapis, kay mama Boluartepa risqan lawpis, chaypis llamkan. Imataq pasakururqa payriki hina llamkananpi llamkarqa, hinaptinsi policiakunaqa riki chaypi DNI, DNI, DNI nispa DNIta mañastin riki chaypi muyukacharqaku mama Boluarte risqanrayku. Hinaptinsi pay mana DNInta apakusqachu, como llamkaq rirqa imamanta pasaq mejor dejarusaq nispa dejaruspan riki hinalla llamkarqa, hinaptinsi riki payta qipirikusqaku llapa policiakuna iskay hora, incluso riki comisariapi tiyachikurqaku. Iskay horalla tiyaytaqa tiyarqa, kimsa wawayuq kay panchallanchik chaypi tiyachirqaku. Mana DNI makinpi kasqanraykulla chay identificación nisqanta chiki ruwaymarqaku. Chaykamañataq jefen rirun chay llamkasqanman, hinaptin chay Gosen nisqan llaqtas chay kachkan rikaw. Chay llamkasqanman rirun jefen o hukaqninchik hina llamkaq masinpas willaykurqa, paytaqa policiaman aparun nispapas willaymarqaku, hinaptin chaywanriki chayaruspan ankay señoraqa trabajonmantam ripukusqa, manam supervisión riptin tarinchu, adiós despidirunku wawqillaykuna panichallanchikta, paymi riki Yeni Surichaki, chaynan sutin, Yeni Surichaki, trabajadora, payta riki detenirachin riki kay mama Boluarte, manachik chay paychu ordenarqa, pero pay hatiqnin chay policiakunamiki, cuidaqnin chay policiakunamiki chayta ruran. Kay panichallanchik Yeni Surichakis llamkapakullan kay empresa Consorcio San Miguel nisqanpi rikaw. Chaypi riki paykuna llamkachkanku chay saneamiento nisqanta, chay obrata ruwachkanku, hinaptinsi chay panichanchik riki chaypi llamkapakuspan chaypi karqa. Pero ichaqa mana riki chay policiakuna llamkanankuta dejarqakuchu, hinaptin tiyakurqaku rikaw. Hinaptinñataq riki imatataq kay wiraquchakunaqa tiyan nispa riki policiakunañataq a ver su DNI, su DNI nispan DNIta tapukustin muyurqaku chaypi rikaw mama Boluarte cuidaqninkuna. Ma panichanchik mana DNI kasqa, hinaptin qipirikunku. Jefen, jefenman willarqaku, pero en vez de justificanankuta pantaruspachik aparurqa, ari llamk'apakuqniyku nispa, en vez de defendinanta despidieron wawqillay panichallay. Ña kayta riki prensa Limapi muyuchichkankuña. Ama despedinmanchu karqa, quizás mana prensaman chayamunmanchu karqa, pero ña prensa yacharqaña chay ratuchalla, chay ratuchalla rikaw. Panchiktapas hapirunku, watucharunku nispa kamas prensa rika, chaypi rikuqninkuna karqa, willakururqaku rikaw. Chaysi riki kay panchanchikta chay iskay horamanta kachaykamusqaku pakan pakanlla wasi qhipallanta, chay comisariakuna riki wasi qhipayuq riki qhipanpas lluqsina kachkan. Chay qhipantas kachaykamusqaku amam prensaman rinkichu nisparaq. Pero kutiykunanpaqqa llamkapakuyninmanta despidusqaku wawqillaykuna pallaykuna y chaywan riki panchanchik astawanña prensaman rirun hinaptin ya prensapiña riki kay willakuy muyurichkan wawqichallay panichallay. Ya kaypiqa justicia kachun wawqillay pallay, mana niki yanqamantachu panchanchikqa riki chay trabajonmanta lluqsirurqa rikaw, nita lluqsirqachu sino policiakuna riki aparurqa chaynapi mana chay trabajonpichu tarikullarqa riki wawqichallay panichallay. Más de 2 horas detenisqa karqa. Hinaptinqa por abandono de cargo nispañataq jefenkunañataq despacharunku. Hasta chaykaman chayan wawqillay pallay kay asuntokuna. Llakiypaq riki prácticamente llakiypaq. Mama mana Boluarte rinmanchu karqa. Chay portátil policía chaykunata pusakuykuspa hinaptinqa mana kaykuna pasakunmanchu karqa. Mana panchanchikta tininmankuchu karqa nitaq chay llamkapakuq chay empresapas manataq despedillanmanchu karqa. Ña riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte llumpaytaña rabiachikuchkan hinaspa mana allinta rurachkan igual congresopas wawqillaykuna pallaykuna. Y sapa punchaw chaymanta rimarichkanchik riki hukninmantaraq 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 astawanqa kunanqa mas piñasqaqa kachkanku pikunañam llapa cuerpo médico wawqillaykuna a nivel nacional. Colegio de Médicos del Perú, del Perú nichkanchik mana Colegio Médico de Lima o Colegio Médico Ayacuchochu mana. Colegio Médico del Perú paykunapas Limapi huñunakuykunku kaqa llapachanku llapachallanku decanos de a nivel nacional mana ariki decano Limallachu hukaqninchik kaypi kaq decano de Ayacucho rikaw kaypi achkalla achka kakuchkanku rikaw llapa umakuna paykuna rimaykuspa denunciakunku imata manas hampi kanchu hospitalkunapi chay mañakuytam chayachinku mama Boluarteman a través de pronunciamiento kaytaq pronunciamientollata ruranku llaqtaman willakunku kayna situacionmi kachkan hospitalninchikkuna nispa ama ñuqaykumanqa tumpuwankikuchu mana allinta atendiykuptiykuqa atendisaykikuchiki pero problemaqa imam hampi manas kanchu hampi. Chaynapi a veces doctorkunapas mana hampi kasqanrayku ya señor familia kay unquqpa familian aylluyki sanoyananta munanki ya rantimuya nispa recetayku mientras familia riki reclamanqa hampita quychik kaynachu mana riki rantimuyta munanqachu hinaptinqa abandonasqa mana atendenqakuchu o chay ración nisqanta menosyaykachinqaku o manapas y mana medicina kaptinqa hasta wañukuykama rikaw. Grave situación kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay medicina nisqanpi wawqichallay panichallay mana kanchu hampi mana kanchu hampi hospitalkunapi. Incluso presupuestotapas cortaronsi. Pero kay congresoman hapichinanpaqmi susaq kan qullqi, pero kay hampi rantinankupaq mana kanchu. Desabastecido nisqansi kachkan llapa hospitalninchikkuna a nivel nacional. Wakiq hampikuna kachkan, wakiqkunaqa manas kanñachu. Chay churachasqanku puchuchan chayllas kachkan hospitalkunapi. Mana mama Boluarte qunchu presupuesto, ari karqaya presupuestonkuqa asllapas chaywan rantipakuyta tukurunkuña, manaña kanñachu. Astawanqa kachkantaq kay congresopa chay proyecto ley nisqan rurasqankuna chaykunawanqa ya afectachkanñataq astawanña. Kay doctorkuna otaq kay medicinakunata aypuspa hampiwananchikta. Kay asuntoqa wawqillakuna paykuna hamukuchkan yaqa sinka runapa hina ruraynin hinaña. Chaynapata nisunchik, imaynanpi sinka runapa ruraynin nichkani wawqillay panchallay. Sinkaman pasarunchik kay colegio médicomanta rimaspa. A ver. Mama Boluarte richkan Chinata más de medio millón de soles nisqanta gastaspa. Incluso pasanñachusmi. Congresoman hapiykachin tanto tanto qullqita ama chay vacancia nisqanta ruranunankupaq. Paykunapaq kanchu austeridad. Congresoqa mañakusqanta chaskin. Congresomanqa gobiernopas hapiykachin facilta. Pero llaqta runa atendinapaqqa kanchu, no hay presupuesto, no hay medicina. Kanchu wawqillapallay. Chayna sasakuy kachkan. Ari uyariswanmi kay comunicadonkuta kay colegio médicopata, pero ichaqa achkam achkatam rimachkanku. Chikllapachantaq mana uyariykuyta atisunchu porque achka rimasqan kachkan riki. Diversos sectores nisqankunamanta rimachaykuchkanku hina kay colegio médicos ukupi chaypi rimachaykunku riki. Ay, a veces kaykunawan llaki, a veces manaña unqunapaq hina, pero unquyqa manaya riki ninqachu, ari Boluartemik mana qumunchu hampita. Suyachaykusaqya hampi kaptin unquchisayki ninchuma. Unquyqa unquymi. Wañuypas wañuytaq. Unquypa qipanman manachu hampiykachikunki, manachu doctor atinqa, imataq qatimuchkan, wañuymiki. Wañuymiki wawqichalay, panichalay. Así es. Kaypi niswanchik lo más importante aw, llumpay tukuymanta puntariqa hampi necesario. Ima nanaypaqpas. Ima nanaypaqpas. A veces chayllamanña costumbrachiwanchik. Bien, wawqichalay, panichalay, mas rimari. Kay colegio médicospa rimariyninta a ver, uyachaykusun aschata, mejor aschata uyachaykusun kunanlla churaykamusaq YouTube nisqam kachkarqa porque aunque manam fácilmente churaswanchu, pero en fin, chura uyarichaykusunchik hasta a ver kunallan maskachaykusunchik. A ver, a ver, a ver. War Thunder es el juego histórico de acción en línea. Publicidad, Ajá, ahí está. ¿Qué se está refiriendo? A nivel de atención. Diagnóstico de tuberculosis. La norma. Una de no. Insuficiente de medicamentos el año 2023, una reducción del presupuesto para el año 2024, pero no solo eso, sino principalmente en este momento un retraso enorme en la adquisición de medicamentos estratégicos, es decir, aquellos dedicados a enfrentar los principales problemas de salud para el presente año. Falta medicinas estratégicos. Mana llapachallanmanta, claro, wakiqkunaqa kachkan ya suficiente. Pero kan, por ejemplo, a veces umanmanta fallachaqkunapaq lukucha ninchik, paykunapaq kan o chay epilepsia wañuy wañuy mañaqkuna, paykunapaq kan hampi, ama chay wañuy mañapinanpaq. Chay lukuchakunapas ama riki chay lukuran hapiruspa ima haykapas chaqwarunanpaq chay hampikuna. Sida, por ejemplo, y wakin hampikuna. Chaykunas mana ancha kachkanchu. Mana ancha kachkanchu. Kaqpas yuparinalla. Anchaymantam chay rimay kachkan wawqillaykuna desde el Colegio de Médicos del Perú. ¿Ah? Ah, bien wawqillay panllay, acelerasunchik apurawman ya tukurisunchik kay willakuyninchikta noticias internacionales nisqanmanraqmi chayananchik astawanqa kay iskay willakuyllaña kachkan kay noticias nacionales chaymanta internacional nisqan tukunanchikpaq rikaw camionetas wawqillaykuna pallaykuna kay sector Pillpichaca nisqanpi kunan punchaw riki waqtan parun imaynanpi astawanqa kay carretera paqway mana allin kasqanrayku riki carrochallanta mana controlaykullarqachu. La carretera se encuentra en pésimos situación o condiciones. Camionetalla mana puytikurunchu astawanqa ñanmanta lluqsirun waqtaman riki. Mana wañuykanchu astawanqa querella, pero accidente ya wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay Vía Los Libertadores manta rimaspaq paqwaymi kay Vía Los Libertadores paqway wawqillay panillay. Kay Ayacuchomanta chay entrada enacen chaymanta qallaykuspalla imayna kachkan pistanchik. Tojo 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 chaypi wakpi. Kay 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 entrada Pueblo Libre chay hanacha chaymanta qallaykus entrada Pueblo Libre más hanan esquina entrada Ruta 4. Chay chay naman rinapas tuqullaña Picotaman rina chay musuq pistataqa ruwachkankupas chay Grifo Ayacuchoman yaykuna chay pistaman rina kay law wak lawkuna hasta entrada Enace chaypaqpi tuqullaña ñanninchik total wawqillaykuna pallaykuna manam autoridad kanchu empresata contratarunkusa allichananpaq chay empresa allichanchu imaynach kakunpas sapa punchawman qhawayta qhawallanchik riki chay brea nisqan yanuqta kay grifo mana grifochu sino que peaje nisqanpi chaymantachiki yanuruspanku chapurusqankuñataq apanku maypi chaypipas chay breachata allichaykunanku. ¿Qué tal pista wawqichallay panichallay? Huk punchawkuna masta rimachkasunchik kay Vía Los Libertadores nisqanmantaqa, anki proyecto leykunapas kachkan, tukuy rimay kachkan, alcaldepas hikutakullachkan alcalde Huamanga, gobernador regional chaymantaqa rimasunñachu, más bien paypaqqa ña hurquchkan huqarichkankuña firmakunata igual para Aliaga. Chaynata riki kunan kay Día del Campesino nisqanmanta riki rimachaykusunchik aschallata mana achkatachu porque mana tiempo aypanñachu rikaw. Paqarin riki Día del Campesino kunanqa riki San Juanmi wawqillaykuna paykuna. Chaynaqa a ver hukaqnikichik qillqachaykamullawachik San Juan San Juan nispa. Ari tratanakuy ninkum hukpiqa rikaw tratanakuy chaytaqa kay San Juanllaña mantenichkan anki llaqtanchikkunapi rurachkanku paqarichichkanku rikurichichkanku kay Inti Raymita o Año Nuevo Andino nisqan sutiyuqkunata porque chisipas ruraykunku paqchakuna hayninpa piernatapas ruraykunku corazón ñawpas y chayna rikaw. Kay Día del Campesino chiqaptapuni qawarisqaqa mana feriadochu, pero ichaqa Cuscopim ichaqa feriado local nisqan, mana feriado nacionalchu. Pero mana Cuscollapichu sino huk lawkunapipas anchaymanta qawacharisunchik riki wawqichallay panichallay. Ya qawanchikpiña riki Día del Campesino porque qayna punchaw qayninpakunam chay Año Nuevo Andino nisqan raymiqa. Cada 24 de junio chay celebray. Mana feriadochu riki wawqichallay panichallay. Astawanqa Cuscopim ichaqa con decreto ley número 21850 7 de junio de 1977 watapiraq chay leyta qusqaku Cuscoman chay Inti Raymi o Fiesta del Sol nisqan ruranankupaq wawqichallay panichallay. Reconocimiento. Ari wak Cuscollapim puntataqa riki chay hatu hatun raymi kakurqa killachantin. Inka qhawaq hina riki riqku, inkañataq riki chay visitakunata chaskispan mikuchiq, upiachiq. Kunanqa Inti Raymi tukuy hinastinpiña hasta Limapipas, Arequipapipas, maykunapiñay kanpas. Llaqtakuna rikurichichkanku hinata Cuscoñataq piñakuchkan. Ñuqallaykupam chayqa qamkunapas hapikuykunkichikña nispa. Pero kunanqa manam chay fiestamantachu rimachkanchik, astawan feriado nisqanmanta. Feriado maykunapitaq ña ninchikña Cuscopi, pero ichaqa wakiq regionkunapipas feriado local nisqan kanqa. Mana kay Ayacuchopiqa, pero ichaqa kay suyukunapi. A ver, kay marka suyu, Loreto, Huánuco, Madre de Dios, San Martín y Ucayali, wakin yunka lawpiqa riki famoso San Juan nisqantami kaw. Chay fiesta, chay raymi, famoso fiesta San Juan, Tacacho y su cecina, nin chay arrozniyuq chay yaqa humindad hina riki plátano qarapi maytuspa mikunku riki. Bueno, chaynakuna mikuyninku riki cada llaqtapa. Ñuqanchikñataq riki pachamanka, famoso pachamanka, allpachapi riki yanusqa riki. Chayna wawqichallay panichallay. Entonces maykunapis samakunqaku paqarin Huánuco, San Martín, Madre Dios, Ucayali, Loreto y Cusco principalmente wawqillaykuna panichallaykuna. En homenaje al tayta San Juan Bautista, fiesta San Juan. San Juan riki. Chaynaqa San Juan, San Juan, trata nakuy riki. A ver si alguien nos escribe un San Juancito. A ver si tenemos algo. Manachus kanchu, mana kanchu. San Juan, San Juan. Peps, San Juan, San Juan, tratanakunapapas kanchu. Bien, kay rimaykunata tukupachaykusunchik riki. Chayna wawqichallay panichallay chaynaqa riki San San Juan raymimi kunanqa. Paqarinñataq riki Día del Campesino. Feliz día wawqillaykuna pallaykuna chakra ruruchiq wawqichallay panichallay astawanqa Cuscopi, Loretopi, Huánuco, Madre Dios y San Martín Ucayali chaypi susaqa riki samaykuspaykichik alli allinta festejaykullankichik. Chaynata riki chayñataq kay noticias internacionales nisqanta aunque chaytaqa churakuymanñachusmi aw. Kay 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 huk kaychata churakusaq kaytaqa hinataña rimachaykusunchik. A ver, kachkanmi tiempotataqmi ñuqa qhawachkani ña sobre tiempopiña llumpay tarde yaykumus kachkanchik riki aw. Bien, wawqichallay panichallay Corea kaymanta kaytaqa churachakusaqña ya manam kaytaqa rimasunchu. Astawanqa wak Rusia nisqanpi chay atentado nisqan karun chaypis chunka wañuy 25 kiri wawqillaykuna pallaykuna kay Dagestán nisqanpi riki aw. Chaypi karun riki kay ataque y Rusiañataq wawqillaykuna pallaykuna atacaron misilkunawan. Rusia bombardearon Ucraniata hinaptinsi tayta Volodymyr Zelensky presidente ucraniano chaynataq primeros altos funcionarios pakarayakuchkanku chay búnker nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Chayriki chay llapa misiltas mandaykarin kaylaw waklaw hinaptin chay lliw destruyeron llapa cuartelkunata, llapa maquinakunata, carrokunata, tanquekunata nin riki aw. Mana kunankama chay misilkunataqa Rusiaqa kacharirqachu, solamente kay balawan chay taksa misilchakunallata, chay taksa cohetekuna chayllata kacharirqa. Pero kunanqa chay hatun misilkunatas kachaykun, chay hatun bombakunata. Hinaptinsi riki achka llaqtakuna lliw timpurun. Hasta cuartelkunapas lliwsi timpurun, llapa runa y todo, llapa uku y todo. Acá ayqiq ayqikunchik yacharuspanku ya tuqyarunqaku chay ripusun nispa ripukunku riki. O chay bunkerkunamanpas maykunaman chay ripunku. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, chaymi nichkanku kay Rusia atacasqanwanqa Ucraniachá de una vez ta amaña peleasunchikñachu, ya munasqayki kachun niykunman nispa, pero ichaqa hasta Estados Unidospas lliwsi manchariasqa kachkanku kay misilkuna chay hatun bombakunata kay Ucraniaman kay Rusia kachaykusqanwan. Astawanqa más guerra misminantas munachkanku wakiqkunaqa. Wakiqkunañataq riki hawkayayta maskachkanchik. kaypi astawanqa pitaq sufrin soldadokuna rikaw mana kaqninkunapi hasta wañukuchkanku mana kaqninkunapi kirisqa kachkanku tukuypi wawqillaykuna palaykuna imaynaya kachkan chaypi llaqtayuqkuna destrucción total nichkankum Ucraniata chaysi riki kay oriente y chaynataq riki oriente ninkumiki chaypi kaqkuna yanapanqa Rusiata y Chinapas yanapanqa nichkankutaq chaysi riki kay Estados Unidos ancha llakisqa kachkan riki chay Ucrania bombardearusqanwan. Kaqayriki nin devastador, Rusia soltó famoso bomba FAB 3000. Dejó con la sangre helada a OTAN. Astawanqa chay mercenario nisqanpa cuartelnintapas bombardearonsi. Cuartelninpas timpurunsi wawqillaykuna pallaykuna. OTANkunañataqsi kunanqa manchaysqaña kachkan. Kay OEA chay institucionñataqsi wawqillaykuna pallaykuna harkakuchkan kaynan pachata. Bueno, peleakuchkankichik astawanqa amam chay Zaporia nisqanman bombata ima bombatapas kacharinkichikchu, chaypim kachkan hatun central nuclear de Zaporia. Chayman ama kacharinkichikchu bombata porque chay central nuclear tuqyarunqa hinatinqa chay contaminación nisqan karunqa, sachakuy karunqa nispa riki nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay Zaporiataqa no sé, waqaychasqa waqaychasqa hinallanchus kachkan, ¿no? Bueno, ojalá ya respetaykullanmanku chay OIEA nisqanpa rimariyninta hinaspa ama chay bombakuna kachariyman chayalluswanñachu riki. Haykapikamaya kaynalla kanqa rikaw, haykapikamaya. Bien, wawqichallay, panichallay. A ver, a ver, a ver, a ver. Ajá. Chayñataq, a ver, kay kayta qhawarunchikña, igual Zaporia. Último tukupachaykunapaq. Manachum este kay leykuna kay Congreso aprobasqanpi niykaramurqa rikaw chay Corte Penal Internacional chay manam cortechu rikaw chay na chay huk institución económica nisqan rikaw paykuna niykamurqa bueno Otarola, Otarola chaypi karqa presidente, famoso Matarola, ama chay leyta aprobachunkuchu nispa ordenta cartata mandamullarqaku chay payñataq mana rikurichirqachu. Hinatinmiki rimay kanña riki chay organización ukumanta, incluso chay quqa quqa nichkanchikña. Incluso a ver kaypi bueno, mejor alchaykusunchik kaynanpata. Ari nichkarqanchik rikaw kay Congreso chay mana allin leykunata aprobasqankuraykum pronunciamiento kachkan diferentes instancias. Hinaptinñataqsi huñunakuy kasqa, chay huñunakuypis kay tayta Adrianzen, primer ministro, aw, pay niykurun Canadami huchayuq nispa Canadaman tumpaykun. Chaykunaman chayachkan kay gobierno wawqillaykuna para peleakuchkanku chay comunidad internacional nisqanpi umakunawan ministronkuna imapiya tukurunqapis. Prensakunawan peleakuchkanku kay gobiernonchikqa hasta embajadorwanpas peleakuchkanku. Bien, wawqichallay, panchallay, chayllachik rimariy karqa, yaqa llapanta rimarunchik, hukchallataña churachaykuchkanchik kay punchawkunapi rimarinanchikpaq. Tutaña lluqsimuspaymi tutachaña tukuchkanchik, yaqa huk horatam kay programacionta ruraykunanchik. Chayna wawqichallay, panchallay, ripuchakusaqña, aviachakusaqña, imata yaqa huk iskaychalla kaptinpas chay willakuyniyta chaqchurinakuychik uyariykullarqankichik luegollapas ichallapas bien ripuchakusaqña.